You want to know how I ended up here, foreigner? You dare ask such a question, as if we were equals. Very well. I will tell you the story, my companion in misfortune. If there is one thing of which we are not deprived in this bloody dungeon, it is time. I aimed for the throne, yet I ended up in this dark, moldy prison cell. Beyond these bars lies the land of my fathers, Lithuania. Its swamps, deep forests, and raging rivers are not exactly the heart of civilization, if you ask our enemies. Which makes it all the more astonishing that they have tried time and again to subjugate it. It began when some chosen ones felt called on to bring the light to Lithuania. They named themselves the Teutonic Order, and under the banner of the cross they promised deliverance, yet they brought only death and perdition. Lithuania was not easily cowed. Our ancestors learned how to fight by battling the forces of nature and the beasts of the dark primeval forests. Every one of our soldiers is steeped in that same tradition. But the more that we resisted the Crusaders and their god, the more ruthless they became. Slowly, we began to see their true faces. They called themselves holy warriors, but they were nothing more than robber knights. And 100 years of pillaging our lands had made them masters of their trade. They razed our strongholds and torched our villages. Had Grand Duke Gediminas still been alive, he would have put this mob of greedy crusaders in its place. But a devious coup ended his life and left the throne to his useless son, Eunutis. Eunutis was weak, but worse, he was divisive when the land needed unity. He turned away from our old beliefs and accepted the Christian God. As he failed to control the domestic unrest, the Grand Master of the Teutonic Order saw his chance to subjugate Lithuania for good. However, Eunutis' brothers, Algirdas and Kestutis, refused to stand idly by as their beloved homeland fell to the cross. They exhorted the disaffected princes to dethrone Eunutis, who had barricaded himself inside of the Lithuanian capital of Vilnius. Internal disputes threaten our independence. The Teutonic Knights rattle their swords, while our useless brothers underestimate the threat. Let us put an end to this mischief. Take the throne and prove worthy of our father's legacy. That is how we will do it, my brother. Just keep the order at bay. I will take care of our ineffectual brothers so that they might understand that the affairs of government should not be in their hands. Sveiki, klausau. Klausau. Sveiki, ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi dirbtų. Ką įsakysi? Eimi dirbtų. Aš pasiruošęs. Sveiki, eimi medžiatų. Algirdas, Kestutis.
Rumor has it that you are taking up arms in rebellion. Father gave Vilnius to me, making it clear who he considered his heir. Raise your hand against me, and you shall die! You cannot scare us, you knew this. We have known you from an early age, and you have always been this pompous knee-high boy that you are evidently still today. You are all bark, no bite. Klausau, ką įsakysi? Ką įsakysi? Aš pasiruošusi. Eimi medžiatų. Sveiki, eimi medžiatų. Klausau. Aš pasiruošiau. Eimi medžiatų. Aš pasiruošiau. Eimi kirstų. Ką įsakysi? Eimi medžiatų. Sveiki, klausau. Sveiki, eimi medžiatų. Sveiki, Ką įsakysi? Eimi medžiatų. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Eimi medžiatų. Sveiki, eimi dirbtų. Sveiki. Klausau. Ką įsakysi? Aš pasiruošusi. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi kirstų. Religious affairs are dangerous, Eimi statyti. but they can also be a useful tool. Some of our subjects follow ancient pagan traditions, while others are committed to Christianity. Perhaps we can win both groups over to our cause. Ką įsakysi? Sveiki. Klausau. Eimi medžiatų. Sveiki, eimi dirbtų. Klausau. Steigiuosi. Klausau. Eimi. Supratau. Eimi statyti. Ką įsakysi? Aš pasiruošusi. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Sveiki, medžiatų. Sveiki, eimi statytum. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi Aš statytum. pasiruošusi. Is there nobody left with a sense of loyalty and decency? Klausau. Do not grieve over it, Ulysses. You can rely on me Sveiki, to teach these two Klausau. ankle biters a lesson. I will see to it
that they rise like beaten dogs and beg for forgiveness before tomorrow dawns. We are sure that the residents of this settlement could keep their ancient beliefs. In gratitude, they will send soldiers to assist us in battle. Sveiki, eini statyti. Aš pasiruošusi. Sveiki, eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi medžiatų. Ką įsakysi? Eimi statyti. Sveiki, eimi statyti. Klausau. Aš pasiruošęs. Ką įsakykas? Sveiki, mikas. Klausau. Supratau. Sveiki. Eimi statyti. Klausau. Eini statyti. Aš pasiruošusi. Klausau. Ką įsakysi? Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Algirdas! Kestutis! Show yourselves if you are so bold, my defiant brothers! I long for a good fight! We are sure that the residents of this settlement could keep their ancient beliefs. In gratitude, they will send soldiers to assist us in battle. Aš pasiruošęs. Sveiki. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Supratau. Aš pasiruošusi. Klausau. Tuo eimi kirsti. Sveiki. Klausau. Eini statyti. Klausau. Eimi kirstų. Sveiki. Klausau. Eimi statyti. Eimi kirstų. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Eimi kirstų. Ką įsakysi? Eini statyti. Ką įsakysi? We are sure that the residents of this settlement could keep their ancient beliefs. In gratitude, they will send soldiers to assist us in battle. Aš pasiruošęs. Supratau. Eimi. Supratau. Eimi medžiatų. Eimi statyti. Eimi medžiatų. Sveiki. Ką įsakysi? Eini statyti. Ką įsakysi? Eimi statyti. Sveiki. Sveiki. Aš pasiruošusi. Eini kirsti. Aš pasiruošęs. Supratau. Eimi statyti. Klausau. Supratau. Eimi statyti. Ką įsakysi? Klausau. Sveiki. Eimi statyti. Eini statyti. Klausau. Tuo eimi statyti. Ką įsakysi? Eini statyti. Sveiki. Kirsti. Aš pasiruošęs. Klausau. Eini statyti. Ką įsakysi? Eimi statyti. Eimi medžiatų. Do not worry about the Teutonic Knights. Eini kastu. I will assure that they do not cross our borders. But I will need the help of your soldiers to wipe out the Order's outpost, Algirdas. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eini statyti. Eini statyti. Sveiki. Eimi Ką statyti. įsakysi? Eini statyti. Eini klausau. Eini statyti. Eini statyti. We are sure that the residents of this settlement could keep their ancient beliefs. In gratitude, they will send soldiers to assist us in battle. Eini kastu. Sveiki. Sveiki. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Eimi statyti. Klausau. Klausau. Eini dirbti. Tuo jaus. Eini statyti. Sveiki. We are sure that the residents of this settlement could keep their ancient beliefs.
In gratitude, they will send soldiers to assist us in battle. Ką jis sakys? Aš supratau. Eimikas. Klausau. Aš pasiruošusi. Einu statyti. Klausau. Sveiki. Eimi statyti. Ką jis sakysi? Klausau. Eimi, supratau. Sveiki. Aš pasiruošusi. Supratau. Einu. Ką jis sakysi? Einu kirsti. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi statyti. Klausau. Ką jis sakysi? Einu kirsti. Aš pasiruošusi. Sveiki. Ką jis sakysi? Eimi kirstų. Eimi statyti. Sveiki. Aš pasiėmiau statyti. Einu statyti. Ką jis sakysi? Einu statyti. Einu dirbti. Sveiki. Klausau. Ką jis sakysi? Supratau. Eimi statyti. Klausau. Ką jis statyti. Sveiki. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi statyti. Sveiki. Eimi statyti. Eimi statyti. Ką jis sakysi? Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Ką jis sakysi? Einu statyti. Einu statyti. Sveiki. Aš pasiruošusi. Einu. Klausau. Klausau. Einu statyti. Einu statyti. Sveiki. Einu statyti. Ką jis sakysi? Eimi kirstų. Eimi dirbti. Ką jis sakysi? Einu kasti. Aš pasiruošusi. Sveiki. Einu statyti. Aš pasiruošusi. Einu statyti. Klausau. Ką jis sakysi? Eimi kastų. Sveiki. Eimi statyti. Eimi statyti. Eimi statyti. Sveiki. Einu statyti. Aš Ką pasiruošęs. jis sakysi? Einu. Klausau. Sveiki. Eimi statyti. Einu. Sveiki. Aš pasiruošusi. Klausau. Eimi statyti. Ką jis sakysi? Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Statyti. Klausau. Einu. Supratau. Klausau. Ką jis sakysi? Einu statyti. Klausau. Einu statyti. Einu. Supratau. Klausau. Einu statyti. Ką jis sakysi? Aš pasiruošusi. Einu. Supratau. Einu statyti. Sveiki. Eimi. Eimi statyti. Klausau. Eimi statyti. Aš pasiruošusi. Ką jis sakysi? Eimi statyti. Aš pasiruošęs. We are sure that the residents of these settlements will keep their ancient beliefs. In gratitude, they will send soldiers to assist us in battle. Eimi kirstų. Eimi statyti.
Ėmė statyti. Sveiki, ėmė statytų. Ėmė statytų. Klausau. Ką įsivaizduosi? Supratau. Ėmė statytų. Ėmė statytų. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Sveiki, aš pasiruošusi. Ėmė statyti. Klausau. Ėmė statytų. Klausau. Ką įsakysi? Aš pasiruošusi. Ėmė dirbti. Ėmė statyti. Sveiki, steigiuosi. Sveiki. Ėmė kastų. Ėmė statyti. Klausau. Ėmė kastų. Ką įsakysi? Klausau. Ėmė statyti. Ėmė statyti. Sveiki. Ėmė statyti. Ką įsakysi? Ėmė statyti. Aš pasiruošęs. Ėmė statytų. Ėmė kastų. Ką įsakysi? Sveiki. Ėmė statyti. Sveiki. Aš pasiruošęs. Ėmė kastų. Ką įsakysi? Ką įsakysi? Ėmė statyti. Aš pasiruošęs. Klausau. Supratau. Klausau. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Ėmė statytų. Ėmė statytų. Ėmė kirsti.
So, Kaiser. Aš pasiruošęs. Sveiki. Ką įsakysi? The Order's raiding parties are on the run. I fear that these robber barons will return in the future. Now, we should focus on liberating Lithuania from the rule of our ragged brothers. Klausau, eimi kastu. Klausau. Steigiuosi. Eimi statytum. Eimi statytum. My soldiers captured construction plants for powerful siege weapons from the Crusaders. But nobody in my ranks is skilled enough to understand them. Do you happen to have siege engineers capable of doing so? Excellent. Your engineers deciphered the plans that we had captured. We can now construct powerful catapults.
Sveiki, svajūnai, supratau. Sveiki, eimi statytum. Eimi statytum. Sveiki, Ką įsakysi? ką įsakysi? Sveiki.
statytų. Klausau. Supratau. Klausau. Supratau. Eimis statytų. I cannot believe it! My fortress destroyed! My army smashed! I have no choice but to withdraw after this shameful defeat. There he runs! Narimantas allegedly seeks refuge with the Golden Horn. Aš pasiruošęs. What a pathetic idea. It will not do him any good. Klausau. Eimis statytų. Ką jis Sakysi. Klausau. Eimis statytų. Sveiki, aš pasiruošęs. Eimis statytų. Klausau. Aš pasiruošusi. Men! How could Algirdas' soldiers make it into the city? Keep this rabble-rouser away from me, you useless fools! Keep him away! Flee! For the throne is lost! Damn you, Algirdas and Kestutis! Let him go, Algirdas. He will not come back. I have heard that he seeks refuge in Moscow. May he rot there. We have more important things to take care of. Ką įsakysi? Sveiki, eimis statytų. Lithuania is ours. Let us rest and allow our brave men to recover from the fighting. We will meet at the court in Vilnius, my brother.
for there is much to discuss. To seize power is one thing. To keep it is something else entirely. Only a fool declares himself the victor after winning the first battle of a war. As such, Algirdas and Kestutis, the victorious usurpers, knew that their triumph could turn out to be short-lived. The two of them, however, were a different breed than most rulers of their time. Instead of quarreling as their brothers had done, and as most people expected them to, for who had ever heard of two men sharing power? Algirdas and Kestutis agreed to rule Lithuania together. It was a remarkable move, and it showed that they cared more about the well-being of their subjects than personal power. This, of course, did not go unnoticed by the Teutonic Grand Master. He knew that he would have to contend with more formidable opponents from now on.